Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja areggwá hóbor loi házir ói giyé, zibár mazé onoráre Yomonor babute ar Gaza, Palestin ar especially Iranor babute yó toi onoráre hóbor ókkol hoiyúm. Toi báin, onoráre foila cúruttu hoiyúm de yián óilde Yomonor babute. Onoráre hailla de foru hoiyí de, Gaza mazé diyan hospital asé, ekkán óilde cancer hospital, yián Israelor torfóttu dóngco gorí félaiye, ar ekkán óilde Al Nusra hospital hailla report ottu, yiáno Israelor torfóttu hámela gorí báñgi félaiye. Toi onorá report ziyán dekór, yián óilde Yomonor report. Amerikar torfóttu báin Yomonor mazé hámela gorí, Yomonor mazé ekkán cancer hospital accíl, hospital yiánoré báñgi félaiye, dóngco gorí félaiye, elan goijjé. Toi báin, beci dhoóñr sintar hóbor. Amerika yó ar Israel yó, tará duní zonor ham óilde ekkán báin. Insaniyotor hélaf ham ókkol gorón. Onorá noóile só, cancer hospitalor uore hámela gorí gorí hospital ókkolore dóngco gorí félon, mani yián ekkán dhoóñr sintar hóbor noó báin. Toi báin, Israele Gaza mazé gorér, buijjó né báin, hospital ziín asé target gorí dóngco gorér, hailla report mazé Al Nusra hospitalor mazé hámela goijjé de yián video onoráre dahái. Toi báin, kintu Amerika ki gorér, Yomonore dóngco gorát lagái giyé. Israelore Gaza lagai diye Amerikaye Yomonor mazé laiggé, ehón hámela beca beci hótornak, Yomonor uore hámela ókkol gorér de lok fa zar báin. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomonor torfóttu elan goijjé de añára Israelor airport ore yó mani hámela gorar mazé hit goijjí, direct target borabor hámela goijjí, borabor foijjé. Ar añára Amerikar aircraft carrier ore yó hámela goijjí, hámela kamiyab óiye, duní mikká hámela goijjé de báin, ballistic missile loi hámela goijjé hoiyóre hoiyé. Israelor ére yó goijjé, ar baade Israelor airport ot goijjé, ar Amerikar ziín ki asé, aircraft carrier asé, íinot goijjé, Red Sea mazé duní mikká hámela kamiyab óiye hoiyóre, zibá Yomonor Houthi group asé, íbar torfóttu elan goijjé. Toi báin, onoráre aijja ziín hoiyúm, yián óilde Gazar babute báin, Gazar babute report ziín asé, íin hoiyúm de. Onorá report ziín dekór, yián mazé onorá UN or uggwá bazu gadde manúic dekór, kintu report óilde báin UN or, UN or torfóttu hoiyé de, Israelor torfóttu zilla target gorí gorí UN or manúic ókkolor uore, UN or gari ókkolor uore hámela ókkol gorér, yiánor zoriya UN e, UN nize baze hoódde añára Gaza mazé ham gorá homai félaiyum. Toi bafo báin, UN or dua ari giyé goi Israel loi, ehón UN or dua no farer, UN or hodún staff ókkol mori giyé goi Gaza mazé. Toi UN hoódde añára ar ham gorá homai félaiyum Gaza mazé, kiyólla hoilé Israelor torfóttu target gorí gorí UN or ki ókkol staff ókkol asé, ziín international human right or ham gorédde UN or staff ókkol asé, tarár uore target gorí gorí hámela gorónor zoriya. Toi staff, añárar staff hodún mori faribó de Gaza mazé, UN or staff hodún mori faribó hoiyóre UN or torfóttu hoiyé de, zibá Antonio Guterres asé, íbar torfóttu hoiyé de, añára UN or, zibá UN or manúic ókkol asé, Gaza mazé ham gorá homai de félaiyum, mani báin ekkán jinis buzá zadde, UN ó ari giyé goi. Israel loi ehón UN ó ari giyé goi de yián buzá zar. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gazar babute. Israelor torfóttun Gaza mazé aijja hámela goijjé, hámela gorónor zoriya Palestini uggwá fua mara giyé ar maa só dilla target gorí hámela gorónor zoriya tará duní zon mara giyé. Ekkán refugee camp asé Gaza mazé, central Gaza mazé, toi yián mazé mara giyé duní zon. Israelor torfóttu hámela goijjé, maa fua duní zon mara giyé. Maa fua uggwá zibá dekór íba. Toi báin, Israelor torfóttu target gorí hámela goijjé refugee camp, refugee camp óile báin, refugee camp or gór hondilla óibo? Onorá to hoibar tank guri guri, tank ókkol bañdí bañdí, telfalor gór ókkol bañdí táke, ílla zagar uore hámela goijjé, onorá hailla report or mazé dahái, moulovi sáb uggwá, haji sáb uggwá mara giyé. Toi Israelor torfóttu aijja índilla tank or uore hámela goijjé, ar uggwá maa só, nizor fua só, dui zon manúic mara giyé. Índilla Israelor torfóttu hámela gorónor zoriya Gazar refugee camp or mazé, central Gazar. Toi báin, añí onoráre ziín report ókkol diyí óilde Israelor torfóttu hámela honó ekkán gorédde no, ebbar gorédde no, lattat gorát asé, tóile alok alok report ókkol asé. Toi báin, Israelor torfóttu arekkán elakar mazé hámela goijjé, hámela gorónor zoriya teic zon lóti manúic, Palestini manúic, índilla mara giyé, zeré bútore gura fuain asé háñt zon, aró beca beci índilla oinno manúic ó asé. Toi báin, toi Israelor torfóttu índilla lattat hámela ókkol goré zat asé. Toi báin, beca beci hámela ókkol goré ziyán central Gaza asé, central Gaza. Foila onorá report ziyán diyé central Gazat, yián central Gazar fañs barat goijjé, onorá uggwá añí video tuli de asé, onorá video saiyó, onorá buzi faribá central Gazar babote uggwá short video tuli YouTube or bútore, YouTube or short video mazé saiyó. Toi ziyán central Gaza asé, northern Gaza bade ziyán central Gaza asé, Gazar uore hámela beca beci goré Israelor torfóttu ehón. Toi hámela ére goijjé, foilar gán ére goijjé, ehón to teic zon manúic mara giyé, zeré bútore háñt zon gura fuain asé. Toi report yián ó de diyoñtor report. Central Gaza mazé hámela goijjé de, e hámelar mazé manúic mara giyé ar gura fuain só, edún háñt zon gura fuain loiyóre edún mara giyé de bekkún central Gaza ekkánor mazé. Toi báin, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gaza mazé báin Al Jazeera reporter loiyóre areggwá reporter, dui zon reporter mara giyé. Ziín report gorédde índilla reporter ókkol, toi índilla dui zon reporter mara giyé de íin só bóle báin 7 October lóti e foijjonto. E dui zon só 7 October lóti e foijjonto, 2023 or 7 October zeéñtte hámela cúru goijjé lóti e foijjonto bóle báin 208 zon lóti journalist mara giyé, ílla ziín onorá reporter zekór, onorá reporter mara giyé bóle Al Jazeera reporter. Tóbe Israilor torfóttu reporter hodún mari félaiye só. 258 reporter mari félaiye. Toi endilla ziín dhoóñr dhoóñr NGO r staff ókkol asé, endilla UN r staff ókkol asé, iín beca beci mari, bekkín hísab goille házaror uore banai tará. Endilla human right or manúic ókkol, NGO ókkolor manúic mari félaiye, endilla potakar, endilla ziín asé, onor reporter asé, reporter mari félaiye. Toi iban etolla UN e tohón, UN e hoódde ki añára ham hom gorá, hom gorí félaiyum Gazzar mazé. Toi iban mamela aró dhoóñr beci halot hóraf óibar asé, mumkin kiyólla UN e nize baze fisé zaiyóre zodi ham gorá zodi homai féladde óile toi Gazzar maincór halot hondilla óibo iban. Toi iban onora só, potakar ziba Al Jazeera uggúa asé, ar uggúa oinno news channel or potakar duizon mara giyé, toi total hátokkúttu loti e foijjonto duizon iín só 208 zon loti journalist reporter ziín asé iín mara giyé iban. Toi iban ziba Al Jazeera reporter onora dahái mara giyé, onora Al Jazeera ziba news channel asé, tará torfóttu condemn goijjé, zará ziba journalist ókkolore mari féladde asé. Gazzar mazé Al Jazeera journalist mara giyé, iba condemn goijjé, tará hoódde bekkún Al Jazeera ziba channel asé, tará, Al Jazeera ziba furafur committee asé, tará torfóttu condemn goijjé de bái. Toi tará hoódde ki mani yián Israel bilkul hélaf, yián kanunor hélaf ham goijjé, añára bilkul Israel endilla ham inore añára bilkul support no gorí hoiyóre Al Jazeera news channel asé, tará torfóttu condemn goijjé. Toi bái, añí onorar muúntu ekkán graph ziyán dira, e graph yián onora cúndor gorí kéyal gorí graph só, graph or mazé eçé lal só kunor mazé dóla dóla kuthá kuthá zettór area asé, gura Gaza ziyán onora lal gorí dag dira, eçé oloidda sel mari di. Toi bái, onora ziyán graph dekkór, iyan IDF ziba asé Israel or, tará torfóttu officially ki goijjé de graph yián banaiyóre tulí de. Illa Gazar manúic ókkolor hoódde lal area ziyán asé, yiánor mazé zedún Gazar mazé manúic ókkol asé, iín bekkún loriyóre ikká zagói. Mani añára zaga yiánor uore hámla goijjúm, tuáñra yiántu loriyóre hoikká zagói, mani ikká dahái diya, tuáñrattu zikká mone ikká zagói, hoódde sóo diriba. Te zaga yiánor uore añára hámla goijjúm, tuáñra zagói no zagói, kintu añí tuáñrar, mani tuáñrar warning de félair, tuáñra zagói no zagói, añára kintu hámaká zaga yiánor uore hámla goijjúm hoiyóre IDF or torfóttu officially zaga yiánore map diyóre, endilla ítara ki goijjé, elan goijjé. Yián mazé hámla goríyum en hoiyóre bái. Te ar bec sobse dhoóñr sintar hóbor te onora ziyán dekór yián óilde de ziyán ki asé, Gaza asé, Northern Gaza da, Central Gaza asé, e mazor area bái yián. Zare torfóttu hon ziyán Gaza, Central Gaza asé, yiánor beci muúntu loiyóre ham ókkol gorír, yiánore dóngco gorí félaibálla kuwari. Zilla Northern Gaza illa haçiyóre, illa mazottu giya gorí, hoilla zilla, hoilla dóngco goijjé onora to hoi faro. Endilla gorí hon Central Gaza reyó, Israel ttu illa dóngco saf gorí mici félaibálla buli furafur kucíc gorat asé, hon hámla bekkín Central Gaza mazé gorír. Toi bái, Israel or torfóttu de hámla to lattat gorér, arekkán zagar mazé Israel or torfóttu hámla goijjé, hámlar zoriya endilla manúic fañs zon mara giyé ar 12 zon loti manúic gáil óiye. Israel e hámla zoriya illa dhoóñr building or uore hámla goijjé, hámla zoriya hozon bái, fañs zon mara giyé, 12 zon loti gáil óiye. Toi onora bafo alok alok report bái, toi report inor mazé zehón maijjé, ehón report tuli di félaiye, mani folan zagat uggúa illa duwa misail maijjé, fañs zon manúic moijjé, íba report tuli di félaiye. Illa arekkán zagat maijjé, 15 zon maijjé, mora giyé, yián report tuli di. Te añí endilla, illa ziín dhoóñr dhoóñr news channel asé bái, tará ehón report tuli. Te añí onoralla bekkúnottu collect gorí report ókkol aniyóre uggúa banai dibo. Etolla buli añáttu alok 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 report, alok alok manúic illa report ot hozon mara giyé, report ot eto zon, yá baade hámla goijjé, eto zon, ehón hoi onora añáttu ki gorá foré, hoó foré. Buzó né bái? Tobe ekkán sobse dhoóñr report bái Israel or ziyolor babote onora fua zibá dekór, ibáre añí háille onora dahái 17 bosór fua ibá. Fua ibáre aijja aní de kelan hoilé bái, at least bóle bái, 7 October loti mani e foijjonto bóle ebbe hom mazé bóle bái, 63 zon loti Folostini manúic Israel or ziyolor mazé mara giyé, e Israel or zulumor zoriya 7 October loti e foijjonto, ér bútore bóle bái 40 zon sirif Gazzar manúic, mani West Bank or manúic hozon asé endilla óile, 23 zon, 23 zon West Bank ottu dóriyoré endilla ziyolot diyé de manúic, ar 40 zon Gaza ttu dóri ziyolot diyé de manúic, total 63 zon, 63 zon manúic Israel or ziyolot mazé zulumor zoriya mori giyé. Háilla report mazé onora zibá dekó sóbi fua ibár hotá hoiyí, háilla fua ibá mara giyé Israel or ziyolot mazé, e Israel or zulumor zoriya ziyolot mazé kilo zulum goijjé onora hoiyé de, illa karungor shot ókkol lagaiyé ar kuñuror áta hoñra baiyé, illa zulum ókkol gorér, illa zulumor zoriya 63 zon manúic 7 October loti e foijjonto Israel or ziyolot mara giyé bái. Kuñuror hoñra di ar karungor shot ókkol di di 63 zon manúic mari félaiye Israel or torfóttu, sirif ziyolor bútore bái. Israeli ziyolor bútore hoilla zulum gorér ar hon kisimor zulum ókkol gorér onora uggúa nizere nize uggúa báfi só bái. 63 zon manúic mara giyé hoilé bái, hoilla zulum goijjé fán lage. Te bái Israel or torfóttu sirif kiyólla zulum gorédde no, hámla sirif Gazat, Folostinot, illa Lebanon gorédde no. Israel or torfóttu report mutabek bái, onora asé report ziyán mazé Israel army torfóttu bóle bái hámla goijjé, target gorí diyan military base in Syria. Syria mazé diyan military base or uore Israel or torfóttu hámla gorí dóngco gorí félaiye. Hoçé bái Syria, illa Israel or torfóttu hoçé hámla gorér, Syriat, Lebanonot, West Bankot, Gazat, baade Yomonot zaiyóre hamla goijjé yar age, kintu Amerikar torfóttu mana goijjé de tor gín tui Gazar gín Gazat gor, zeçé mone hoó héçe gor, kintu Yomonot no goris, Yomonor mazé hamla añára goijjum hoiyóre Amerikar torfóttu Israilore hoiyé. Yíanottú Israil eçé ar Yomonot hamla no gorér, Amerikaye direct full scale loiyóre Yomonor mazé hamla gorér, Israil ar ziín asé iínor mazé full scale loiyóre hamla gorér. Te endilla borat gorí félaiye ehón. Amerikaye hoódde aññí iín dóngco goijjum, tui iín dóngco gor hoiyóre borat gorí félaiye. Hone honnúr uore hamla goríbo, hone honnúre dóngco goríbo. Te iben ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babote. Onora riportor mazé zibá aiyé dekó de bóli Iranor foreign minister. Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé de, te en thaimor mazé dhomki diyé de, mani zun endilla hamla goríbolla bóli kucíc gorér, hoiyé de, "No one can even think for attack on Iran," en gorí, mani honikka, hono ekzonor dua honikka no uddá bafiyó Iranor uore hamla goríbolla bóli óre ek fúça uddá no uddá bafiyó en hoiyóre ibar torfóttu dhomki diyé. Mani no uddá bafiyó Iranor uore hamla goríbolla bóli en hoiyé, mani Iranor uore hamla goijjó de óile fúra fúri juab faiba, Iranor juab ó faiba, Iranor uore zendilla hamla goríba, endilla Irane fúra saf juab dibo en hoiyóre bái ibar torfóttu dhomki diyé. Tobe e thaimot kiyólla yián hoór en hoilé Iranor uore fúra fúri hamla goríbolla bóli endilla Israil ar Amerika fúra fúri kucíc ókkol gorér, ar endilla ziín expert ókkol asé taráye hoódde hondilla en hoilé, ehón Amerika de Israil ar agagura hamla goijjé ye, ehón zibá thaim asé target goríbolla bóli, íba óilde Iran óit fare en hoiyóre expert ókkole hoónor zoriya, ehón Iranolla bóli beca beci dhor óiye bái. Kiyólla Iranor uore ze hono thaimor uore hamla gorí fare Amerikar torfóttu ar Israilor torfóttu nuclear site or uore. Te bái, Middle East or hóbor to bái beca beci asé, te bái aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái onora video gán share gorí ar channel ore subscribe gorí support gorí zaiba. Te incállah ar sar moto cúndor gorí banaiyum, te bec kom óile comment gorí hámaka hoi aiba. Te zeddúr foijjonto ze bái ende sai asé tarár añár dilor bútottu cúkuriya. Te bái aijjar hóbor óilde eddúr.